Sanibonani Dumelang Abusheni. Namhlanje ilanga lenkonzo. This is our Sunday church service. Siyanamukela lana kuSibusisiwe Church of Christ. Mina igama nguSakhile wakwaMbatha. This is where mina ngubishop wenkonzo. Lana as you can see the church is full. This is our Sunday service lapho esikhonzela khona ethendeni. We are currently based laphayana e-Orlando West. Siyakhonza. This is where we pray and we connect noNkulunkulu. Different people from different walks of life. Siyahlangana sicule sibonge uNkulunkulu ngobukhulu kwakhe. Njengoba ungakubona lana kunabomama, obaba. Keep watching to see more of what we do. Intshumayelo namhlanje ubishop wethu ukhipha izwi lapho ekhuluma khona ngezinto ezihlukahlukene. Every Sunday we usually have a word from ubishop laphayana ekhuluma ngezinto, ngey'bonakaliso, ekhipha ivesi elithile leli elizoba yi-theme for the day. So this is our bishop umkhulu Sakhile Mbatha. As we move laphayana siyabona inkundla yethu ihleli phansi ilalele. People are listening to the word and learning ukuthi impilo yethu nathi siyenza kanjani ibe ngcono ngendlela kamoya, ngendlela kaNkulunkulu, ngoba kuningi esibhekana nakho empilweni njengabantu. Masiphila sihlangabezana nezimo eziningi. It's very important to know who you are spiritually. As you can see, even kids are welcome at our church. Balalela, they listen attentively to everything that is being taught. It's very important for us to align our mind, body and soul. It's very important ukuthi njengabantu sizazi ukuthi thina emoyeni simekuphi. Njengoba nibona umkhulu wethu uSakhile esifundisa ngezwi, because this is a Christian church, sifunda ngezwi from the Bible, then we apply it into our lives, we apply it into different situations esibhekane nazo empilweni. A church is a place where we learn, where we dance, where we sing, we worship and praise God. Busisiwe Church of Christ was founded with the purpose of educating, uplifting, and building the community and the better part of our country and that of neighboring countries. Thina siyinkonzo engakhethe bala lamuntu, siyinkonzo eyakhayo, siyinkonzo ekhulisa abantu emoyeni, efundisa abantu ngesintu, efundisa abantu ngobuKristu. Sigxile kakhulu ensebenzweni yeBhayibheli, sigxile kakhulu ensebenzweni yomthandazo. La enkonzweni kunabathandazi, kunabantu abangabaprofethi abaprofethayo. Me as the bishop of the church, I also prophesy people. Ngiyakhulekela abantu, ngibatshele iy'ndaba zabo, iy'nkinga zabo la enkonzweni. Njengoba sihleli phansi sifunda izwi, silalela amazwi kaJehova bese siphinde siwachaze. Izwi likaJehova libalulekile ngoba ilona elisiphilisayo, ilona esithi mesilitshala ey'nhliziyweni zethu nathi sikwazi ukuthi sibe abantu abangcono. Lapha kukhuluma inoma ubani phambili ozizwa naye engathi unogqozi. Kubalulekile ukuthi siyisizwe sizazi ukuthi sidabukaphi, because we are a chosen nation, we are a peculiar people. Sikhethiwe siyisizwe thina sama-Afrika, sikhethiwe siyisizwe jikelele emhlabeni njengabantu abaphila emhlabeni, ngoba uNkulunkulu ekuqaleni wayedala u-Adamu, wamnikeza amandla okulawula phezu kwesimo semvelo. Namhlanje, as we pray in our church, we want to educate people and give them a sense of identity, ngoba kubalulekile ukuthi nathi njengamakholwa, njengoba ubona sifake amajazi, izambatho, sifake iy'ndwangu namabhayi, lapho sixhumana ney'thunywa, sixhumana ney'dala. Our church currently does not have a particular uniform, but we identify with things that we dream. It is important ukuthi amaphupho wethu siwalandele. It is important ukuthi silandele imiyalezo kaJehova. As it says in the Bible, in the book of Joel 2 verse 28, ukuthi kuyomele silandele amaphupho, sibe ney'bonakaliso, nabaprofethi baprofethe. Lona umfundisi wethu, umfundisi Ramuleta, mfundisi Puleng, one of the people who's also dedicated their lives to God enkonzweni. Lana babuvusi Mbusula esikhonza naye, sikhuleka naye. These are the people who we work with, we've partnered with enkonzweni. The church is run by different people with different roles. It is very important as a church that we need to have a structure and a foundation. Lena inkonzo ekhulayo, and we want to see our church grow and have branches across the country, across the world as a whole. And anyone is welcome to attend our services. As we are speaking now, we have our services running at Uncle Tom's Wall. We have our services running across Orlando West Extension and Dube. We have our midweek services lapho esikhonza khona phakathi neviki ngoLwesithathu, on a Wednesday. Thank you for watching yet again another episode of A Day with Mkhulu Sakhile. Ngiyabonga kakhulu. UNkulunkulu anenze kahle.